وجعل فيها سراجا منيرا. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، بعثه بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الحق بإذنه وسراجا منيرا، وعلى آله وصحبه تسليما كثيرا. قال الله تعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم. وقال صلى الله عليه وسلم في الحديث: لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Hadirin, gurée-gurée, buat sidang jemaah Jumat yang insya Allah dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selaku langkah yang paling mulia, mengambil titik keberkahan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Marilah saban sari sabi sajan segenap lapisan barisan pujoe geutanyoe kepada Po sidroe Allah Azza wa Jalla, Dzul Jalali wal Ikram. Yang mana oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala di waktu yang sangat mulia raya dan memberi kepada geutanyoe nikmat kesehatan, dan memberi kepada geutanyoe nikmat kehidupan, sehingga geutanyoe dapat berhadir di tempat yang sangat mulia raya. Guna maksud dan tujuan hana laén, menunaikan suatu perintah daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala, yakni salat Jumat secara berjamaah. Selanjutnya, tak lupa pula seiring dengan salam. Marilah saban sari sajikan kepada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beserta alam sahabat beliau sekalian, kepada tabi'in tabi'in, ulama mutaqaddimin, ulama mutaakhirin, serta ulama yang dapat yang masih Allah singgahkan sebagai lampu penerang. Lé wali bapak tuan, pertama sekali kepada ibu masjid, kepada ibu ilmu, kepada wali, kepada wali, dan kepada seluruh pimpinan dayah, pimpinan balai pengajian yang na dalam kampung dekat. Selanjutnya, tak lupa pula takzim tuan kepada Bapak Musi Kampung dan kepada seluruh perangkat desa lainnya. Selanjutnya, tak lupa pula takzim wali hormat tuan paling istimewa kepada seluruh hadirin sidang jemaah Jumat yang insya Allah dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin, pendukung gurée-gurée sidang jamaah Jumat yang insya Allah dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebelum jauh beranjak lisan tuan, mungkin di dalam penyampaian ulôn tuan terdapat kesilapan kata ataupun kesalahan yang ulôn tuan dan jemaah menyerahkan karena keterbatasan. Khatib Teungku akan menyampaikan sedikit mau'izah. Memang mau'izah itu ada khusus nasihat ka sering tinggal. Lagée Allah Subhanahu wa Ta'ala beri sebagai bahan undangan di depan batu. Bila mana di dalam penyampaian khatib atau pernah di lagée Allah Subhanahu wa Ta'ala beri sebagai pelajaran tambahan bagi geutanyoe tatkala udeb lam dunia yang sangat fana. Hadirin, teungku-teungku, gurée-gurée, tuan sidang jamaah Jumat yang insya Allah dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bila ditinjau dari satu sisi, Allah Subhanahu wa Ta'ala menjadikan geutanyoe sebagai manusia, sungguh sangat syukur bagi kita. Nyoe tatijau sebelah pihak Allah Subhanahu wa Taala menciptakan geutanyoe manusia sebagai manusia. Itu bentuk syukur nyang paleng rayeuk. Beureumilah binatang nyang diciptakan lé Allah Subhanahu wa Taala di dalam bentuk binatang. Rugilah batée pepohonan nyang diciptakan lé Allah Subhanahu wa Taala di dalam bentuknya masing-masing. Bahkan meunan karena hampir semua fasilitas yang Allah wujudkan di dalam dunia, hampir semua diciptakan khususnya untuk manusia. Leumo untuk geutanyoe nyang pajoh leumo. Atau pernah takalon bak adat leumo nyang pajoh ureueng hana agam. Kaméng geuciptakan lé Allah Subhanahu wa Taala di dalam binatang untuk menjadi makanan bagi geutanyoe. Atau pernah lôn kalon ureueng jeuet makanan kaméng, ka hana pernah lôn kalon. Makajih teungku, watée takalon seukilas geutanyoe geuciptakan lé Allah Subhanahu wa Taala di dalam bentuk manusia, itulah syukur nyang paleng rayeuk. Tapi nyoe tinjau daripada sisi nyang lain, daripada pihak nyang lain, sungguh menjadi binatang, menjadi makhluk Allah nyang lain, sungguh beruntungnya. Sahabat Rasulullah itu sebahagian daripada banyaknya sahabat Rasulullah, Abu Bakar, Umar, Utsman, Sayyidina Ali. Beliau teungku watée geukalon batée, watée geukalon kareueng, apa kata beliau? Bui teubiet kata-kata para sahabat Rasulullah watée geukalon batée, watée geukalon kareueng, seandainya Allah Subhanahu wa Taala geujeuet batée. Mengapa tidak dari dahulunya Allah Subhanahu wa Taala buet dalam bentuk batée, sahabat? Óh lheueh nyan lom teungku, sahabat teungku watée geukalon rerumputan, watée geukalon naleueng lé sahabat teungku, apa kata sahabat? Mengapa tidak Allah Subhanahu wa Taala dahulunya menciptakan lôn meulagée naleueng, sahabat? Maka meunan teungku, karena sahabat teungku geukalon deungon ileumèe nyang beutôi-beutôi dalam. Karena sahabat geuteupeu watée geupeujeuet geutanyoe sebagai seorang manusia, resiko ataupun tantangan ataupun nyang tahadapkan lé geutanyoe sungguh luar biasa cobaan ataupun tantangan. Man pakon geutanyoe teungku seolah-olah untung jeuet keu manusia, karena tanyoe takalon deungon sekilas mata, pandangan mata geutanyoe. Nyang seunang jinoe manusia, nyan nyoe ileumèe geutanyoe. Nyang pajoh binatang manusia, sang seunang that-that. Nyang sie kaméng watée geureubeuet, nyang sie leumo watée geureubeuet, siapakah dia? Itulah manusia. Jadi seolah-olah watée takalon deungon sekilas pandangan mata geutanyoe, emang beutôi-beutôi syukur geutanyoe jeuet keu manusia. Tetapi sahabat tidak mampu deungon ata nyan. Sahabat bahkan leubeh gét geujadi dari awai sahabat jeuet keu binatang, karena geuteupeue resiko ataupun tantangan ujian nyang akan tahadapkan geutanyoe jeuet keu manusia. Apa kata sahabat? "Ya laitani kuntu turaba," kata sahabat. "Ya Allah, mengapa tidak Engkau jadikan akan kami sebagai bebatuan, sebagai tanah?" Nyan kata sahabat. Kenapa hal tersebut teungku iteubiet di dalam babah sahabat? Pakon kata-kata nyan teungku terungkap dari mulut sahabat nyang mulia? Karena geuteupeue sahabat resikonya jadi manusia luar biasa. Ujian yang akan geuhadapkan lé Allah Subhanahu wa Taala kepada manusia teungku luar biasanya. Makanya sahabat lagée nyan. Tanyoe bék tapeugah droe teungku harta mantong teungku payah tapeunang. Bék tapeugah harta teungku ka rayeuk that, nikmat sehat mantong nyang Allah titipkan kepada geutanyoe payah tapeunang di uroe akhirat. Dua jaroe geupeujeuet lé Allah Subhanahu wa Taala, singoh watée geuhadapkan lé Allah Subhanahu wa Taala di yaumul qiyamah payah tapeunang Allah. Nikmat aki nyang geubri lé Allah Subhanahu wa Taala keupada geutanyoe manusia, pula singoh akan tapeunanggong di yaumil qiyamah, watée geuhisab lé Allah Subhanahu wa Taala. Sahabat geuteupeue ata nyan. Maka jih kata-kata nyang lagée bunoe teungku, "Ya laitani kuntu turaba," keluar daripada mulut sahabat nyang mulia. Karena geuteupeu resiko ataupun cobaan di yaumul qiyamah, watée geuhadapkan lé Allah Subhanahu wa Taala. Mungkin geutanyoe teungku nyoe emang sadar trok titik nyan teungku, mungkin iteubiet cit lam até geutanyoe, walaupun keudeh hana iteubiet bak mulut geutanyoe, sungguh leubeh gét jeuet keu binatang ketimbang jeuet keu manusia. Padahai geupeugah lé Allah Subhanahu wa Taala di dalam Al-Quran itu dengan sumpahnya, lewat sumpah Allah Subhanahu wa Taala, "Wal 'asr." Demi masa, "Innal insana lafi khusr." Manusia berada di dalam keadaan kerugian. Rugoe sabe nyoe. Kita bandingkan dengan binatang pun memang hai dipertanggungjawabkan umur, harta, titipan nikmat sehat daripada Allah Subhanahu wa Taala. Tanyoe berada di dalam keadaan rugoe, rugoe sabe. Hana lam ayat nyoe geupeugah lé Allah Subhanahu wa Taala sungguh binatang berada di dalam keadaan rugoe, hana. Hana geupeugah dalam ayat Allah Subhanahu wa Taala sungguh pepohonan nyang lôn ciptakan, geupeugah lé Allah Taala berada dalam keadaan rugoe, hana. Apa kata Allah? "Innal insana lafi khusr." Manusia berada di dalam keadaan rugoe. Umu nyang geutitipkan lé Allah Subhanahu wa Taala, sang tanyoe geubayang-bayang umu watée takalon, walaupun keunoe nyoe tabandingkan dengan umat jameun, jauh leubeh panjang jameun. Tapi inoe teungku lôn rasa sang ka panyang. Sang dinoe umu ka dititipkan lé Allah Subhanahu wa Taala, lôn sendiri teungku banyak maksiatnya ketimbang taat kepada Allah. Kon rugoe. Lagi geupeugah lé Allah Taala, "Innal insana lafi khusr." Manusia berada di dalam keadaan. Cuma watée ka rugoe teungku, kiban cara geutanyoe bék larut di dalam keadaan rugoe, tateubiet daripada kerugian, kiban cara tamita laba. Geubri jawaban lé Allah Subhanahu wa Taala. Geubri solusi lé Allah Subhanahu wa Taala, "Illal ladzina amanu," peugah lé Allah. Kiban cara geutanyoe watée geuciptakan lé Allah Subhanahu wa Taala dalam bentuk manusia tetapi hana rugoe, peugah, "Alladzina amanu," itulah orang-orang yang beriman kepada Allah. Ureuëng-ureuëng nyang tem tanom dalam dada teungku iman kepada Allah. Artinya, teungku, ureuëng tersebut geutem beuriktikad, geutem meuyakinkan ata biet-biet na beulagée beuna. Ureuëng tersebut geutem iktikad, geutem meuyakinkan teungku ata hana biet-biet lagée hana. Maka jih teungku watée takalon lagée nyan tatanamkan iman dalam geutanyoe, dalam dada geutanyoe, sehingga geutanyoe tidak tergolong kepada orang-orang yang rugi, tabandingkan dengan makhluk Allah yang lain, membutuhkan kepada ilmu ketauhidan. Nyoe ilmu tauhid teungku ka peureulée bagi geutanyoe di dalam belajar ilmu agama. Jadi, kiban cara geutanyoe teungku bék tergolong kepada ureuëng-ureuëng nyang rugoe ketimbang makhluk nyang lain. Caranya tatanom iman, tatanom ketauhidan di dalam dada geutanyoe. Cuma kiban cara teungku tatanom iman di dalam geutanyoe membutuhkan ilmu tauhid. Maka jih watée-watée na geupeugah pengajian teungku, apalagi tentang ilmu tauhid, tajak tapeuramé. Tujuannya untuk droe pribadi masing-masing. Watée geupeugah beuet teungku kon keu Walid. Watée geupeugah beuet teungku kon keu Abadi. Watée geupeugah beuet teungku kon kepada gurée-gurée nyang laén. Tetapi geupeugah beuet teungku untuk pribadi diri masing-masing. Tujuannya teungku satu, jawabannya, kiban cara geutanyoe bék rugoe, nyoe tabandingkan dengan makhluk-makhluk nyang laén. Nyang geubri solusi lé Allah Taala. Padahai dalam Al-Quran tak sering disebut oleh Allah Subhanahu wa Taala orang-orang yang beriman. "Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun." Itulah terkhusus kepada orang yang beriman. Puasa nyan teungku diwajibkan kepada orang-orang yang beriman. Yang penting iman jih. Kiban cara bék rugoe teungku iman beuna lam dada, tapeurunoe ilmu tauhid teungku, ilmu ketauhidan untuk mengesakan Allah Subhanahu wa Taala. Nyoe kana iman lam dada teungku, maté geutanyoe lam keadaan iman, dak tamong lam neuraka, na harapan beureuh untuk tamong lam syurga. Tetapi nyoe maté geutanyoe teungku di lam keadaan murka kepada Allah, hana geurisa lé Allah. Naudzubillah, geutanyoe kekal di lam neuraka. Singoh hana pat tataubat lé, cukup jeuet bayang keudroe maséng-maséng, cit tabayang maséng-maséng cukup singoh. Apabila geutanyoe naudzubillah diterjunkan ke dalam neraka Allah Taala, cukup hana menyesal, hana sebab lé penyesalan. Nah, hana geuteurimong taubat lé Allah Subhanahu wa Taala, ka keuh teungku jalan neraka, neraka sabé. Apakah ada habisnya ataupun hana sabé-sabé? Khalidina fiha abada, sabé-sabé kekal di dalam api neraka. Penyesalan hana guna lé. Dan taubat kepada Allah Subhanahu wa Taala hana guna lé, karena hana geuteurimong taubat lé Allah Subhanahu wa Taala. Jadi, sisihkan watée geutanyoe lam dunia untuk bertaubat kepada Allah. Cara teungku watée geuhadapkan lé Allah Subhanahu wa Taala di yaumil qiyamah kelak, teungku geutanyoe bék tergolong kepada orang-orang yang menyesal kepada Allah karena hana bertaubat kepada Allah. Solusi yang pertama yang diberi oleh Allah Subhanahu wa Taala di dalam Al-Quran, kiban cara geutanyoe bék tergolong kepada orang-orang yang merugi di dalam permukaan bumi yang sangat fana. Alladzina amanu, beuna iman kepada. Ka beres satu langkah, teungku talangkah langkah yang kedua. Geubri solusi yang kedua lé Allah Subhanahu wa Taala di dalam Al-Quran, "Wa amilus shalihat." Kiban cara teungku geutanyoe bék tergolong kepada orang-orang yang merugi di dalam dunia. Geubri solusi lé Allah Taala yang kedua, amilus shalihat, beramal dengan amalan yang saleh. Udeb lam dunia teungku menyibukkan diri dengan amalan yang saleh. Artinya, amalan kebajikan teungku yang diterima oleh Allah Subhanahu wa Taala dan mendapat keridhaan daripada Allah Subhanahu wa Taala. Itu solusi yang kedua. Bagi cara teungku takerjakan amalan yang saleh, amalan kebajikan yang diterima oleh Allah Subhanahu wa Taala sekaligus mendapat keridhaan daripada Allah Subhanahu wa Taala, nyan pula membutuhkan kepada ilmu. Nyoe kana ileumèe teungku dapat tabedakan mana amalan yang saleh dan mana amalan yang salah. Kiban cara teungku nyang beutôi-beutôi amalan saleh, nyan teungku gara-gara na ileumèe beutôi-beutôi jeuet keu amalan yang saleh. Tapi amalan saleh nyang tanyoe keureujakan teungku nyoe emang hana disertai oleh adanya ilmu, amalan saleh jeuet keu amalan salah. Di kiban cara teungku beuna ileumèe, beuikhlas peubuet semata-mata karena Allah. Beuimtisalan bukan. Dan peubuet semata-mata karena Allah, taat semata-mata karena Allah, menjauhi maksiat pula semata-mata karena Allah. Ya, emang na lagèe nyan teungku mungkin geutanyoe hana tergolong kepada orang-orang yang rugi watèe udeb lam dunia yang sangat fana nyoe. Padahal teungku amalan saleh nyang tanyoe kerjakan tidak sedikit pun memberi keuntungan pada Allah Taala. Na taibadat, na hana taibadat, Allah Taala teungku hana rugoe. Taibadat kah geutanyoe teungku hana taibadat, hai treun deurajat Allah. Hana yum ibadat tanyoe teungku nyang tanisbahkan kepada Allah Subhanahu wa Taala. Cuma pakon takalon lam hadis sigoe-goe teungku, soe mantong nyang kheun la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah, sungguh luar biasanya geulipat gandakan pahala lé Allah. Nyan hana yum bak Allah Taala. Cuma pakon seolah-olah na yum teungku nyan geupeuyum-peuyum lé Allah Taala, kon na yum geupeuyum-peuyum. Di watèe geupeugah soe mantong nyang kheun la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah, lipat gandakan pahala lé Allah Subhanahu wa Taala. Itulah bukti sayangnya Allah Taala kepada hamba-Nya. Jadi, bèk tapike teungku ibadat tanyoe sang ka bèrèh that. Nyoe sang ibadat lôn tingkat tamong syeuruga. Hana yum bak Allah Taala. Karena hana taibadat geutanyoe Allah Taala hana rugoe, na taibadat tanyoe Allah Taala hana laba. Sehingga teungku butuh kepada geutanyoe untuk mengerjakan amalan saleh. Dalam hadis na takalon teungku soe mantong nyang tem sembahyang sunat fajar dua rakaat sebelum subuh geupeugah, akan geubalah lé Allah Subhanahu wa Taala leubeh daripada seisi langèt dan bumoe. Dua rakaat sagai teungku. Apakah itu berharga bak Allah Subhanahu wa Taala? Na yum nyan bak Allah Taala, hana yum, tapi geupuyum-puyum lé Allah Taala. Geupuyum karena bukti sayangnya Allah Taala kepada hamba-Nya, kiban cara mendapat syurga Allah. Deungon na tapeubuet ibadat walaupun sedikit pun teungku tapeubuet ibadat kepada Allah akan diperhitungkan sigoe di uroe kiamat, nyoe emang tapeubuet sesuai ikhlas dan disertai dengan adanya. Nyoe na ileumèe teungku beu tapeubuet ibadat na pahala. Hana ileumèe teungku hana teungku, mana yang membatalkan amalan yang dikerjakan, mana syarat rukun amalan yang dikerjakan. Tapula-pula pih beutôi hana geuteurimong. Tapike na yum bak Allah Taala, teungku hana yum sama sekali. La yadkhulul jannata ahadukum geupeugah bi amali. Han akan teungku sép untuk modal tanyoe tamong dalam syurga Allah Taala teungku deungon amalan nyang tanyoe kerjakan. Tajak u meuseujid teungku awai tanyoe teungku, nyan gohlom sép amalan teungku untuk geutanyoe tamong dalam syurga Allah. Tajak Jumat teungku si tanyoe phon tapi buka pintoe meuseujid, nyoe na rot meuseujid tanyoe buka phon. Nyan han sép teungku amalan nyang teukerjakan untuk mendapat syurga Allah. Karena hana geupeugah lé Allah Taala dalam Al-Quran, tamong syurga sidroe-droe hamba Lôn deungon amalan nyang dia kerjakan. Tetapi tamong syurga sidroe-droe hamba Lôn semata-mata bi fadli, mendapat kelebihan ataupun karunia daripada Allah. Cuma karunia nyan kiban tareupok, teungku, kelebihan daripada Allah Subhanahu wa Taala, kiban cara tareupok sehingga geutanyoe mendapat syurga Allah. Karena jih tapeubuet amalan ataupun perintah daripada Allah Subhanahu wa Taala. Itulah solusi yang kedua yang geujok lé Allah Subhanahu wa Taala. Itulah jalan keluar yang kedua yang geujok lé Allah Subhanahu wa Taala, kiban cara geutanyoe manusia udeb dalam permukaan bumi. Bék tergolong kepada manusia yang kufur, dibandingkan dengan makhluk yang lain. Meunyoe lom hana sép nibak nyan teungku, geusambong lom lé Allah Subhanahu wa Taala di dalam firman-Nya, "Wa tawasau bil haqq." Solusi nyang keulhèe geupeugah lé Allah Taala kiban cara geutanyoe bék tergolong kepada orang-orang yang rugi udeb lam dunia, saling mengajak di dalam mengerjakan kebenaran. Kalon ngon-ngon duduek-duduek teungku bak keudè kupi, hai tem jak beuet, trép bak jaroe teumakan jak beuet. Nyan solusi nyang keulhèe geupeugah lé Allah Taala kiban cara tanyoe bék rugoe. Watèe-watèe Jumat takalon ngon sang lôn rasa di kantong hana, mungkin teungku na geujak u lampôh-lampôh soe tapakat keunoe bak Jumat. Wa tawasau bil haq. Saling mengajak di dalam kebenaran. Bèk tapike droe ka bèrèh teungku hana pakat ureueng laén sang jeuet nyan modal tamong syurga. Apalagi tanyoe-tanyoe teungku nyang na ileumèe teungku hana tatép ajarkan ilmu tanyoe kepada orang lain pun leubeh brat tanggongan tanyoe lom. Na ileumèe bacut geusisikan lé Allah Subhanahu wa Taala, tapi hana tatép mengajari kepada orang yang lain ilmu bermanfaat, nyang leubeh rayeuk tanggongan tanyoe lom. Bèk tapeugah keuluwarga geutanyoe, bèk tapeugah aneuk geutanyoe, bèk tapeugah peurumoh geutanyoe, "Ya ayyuhallazina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara," geupeugah lé Allah Taala dalam Al-Quran. Hai orang-orang yang beriman, neujaga droe kiban cara bèk tamong di dalam neuraka Allah. Neupeubuet ibadat, neupeubuet ibadat, neutaat kepada Allah Subhanahu wa Taala, neupeujeuet segala maksiat kepada Allah. Ka bèrèh droe teuh, wa ahlikum nara, tajaga keuluwarga, tajaga aneuk, tajaga peurumoh, tajaga saudara-saudara keurabat geutanyoe kiban cara bèk sampai terjerumus dalam kemurkaan kepada Allah. Nyoe emang na lagèe nyan teungku, berarti geutanyoe ka taraih poin nyang keutiga. Berarti nyoe emang ka na nyan bak geutanyoe mengajak orang lain dalam kebenaran, ka tareupok solusi nyang keulhèe teungku, geutanyoe hana rugoe udeb lam permukaan. Tapi sebaliknya teungku, nyoe emang peukara nyang keulhèe, wa tawasau bil haq, hana bak tanyoe. Berarti tanyoe teungku disayangkan, naudzubillah, tanyoe tidak mendapat jalan yang ketiga ataupun solusi yang ketiga. Ban cara geutanyoe bèk rugoe nyoe dibandingkan dengan makhluk-makhluk yang lain. Óh lheueh nyan lom teungku, geusambong lé Allah Subhanahu wa Taala di dalam Al-Quran, di dalam firman-Nya, "Wa tawasau bis sabr." Ban cara teungku tagajak orang lain droe saling mengingati di dalam kesabaran. Apalagi jinoe watèe takalon teungku Allah singgahkan cobaan bagi geutanyoe teungku rata-rata yé mandum. Jameun laloe tapat pèng ban cara tapeugah buku raya. Jameun laloe teungku ban cara tamita pèng tapi tinggal beribadat kepada Allah Subhanahu wa Taala, tabloe teungku kendaraan nyang mewah. Ngon ié mantong geupilih lé Allah, mandum nyan ka deuh. Apa yang dibanggakan dalam kehidupan geutanyoe? Tapi teungku nang seolah-olah watèe kaya, teungku watèe-watèe geujok seunang lé Allah Taala hana gadôh lé keukayaan nyan. Nang watèe-watèe geujok kendaraan mewah lé Allah Subhanahu wa Taala titipan untuk geutanyoe teungku seolah-olah kendaraan nyan hana nyap-nyap. Padahai hana peureulèe rayeuk cobaan geupeutreun lé Allah Subhanahu wa Taala, teungku mada ié geupeulé mantong lé Allah Taala rumoh donya. Moto hanyut, Honda teungku tateuho dan tanoh lé Allah. Apa yang dibanggakan? Jadi nyoe emang teungku na saudara geutanyoe teungku na cobaan daripada Allah Subhanahu wa Taala, mungkin alhamdulillah seulamat geutanyoe teugantung teungku hana cobaan daripada Allah. Mungkin sebahagian banyak daripada saudara geutanyoe teungku keunong cobaan daripada Allah Subhanahu wa Taala, hana jak ureuëng nyan bersabar kepada Allah. Cara ureuëng nyan geutabah dalam menerima cobaan daripada Allah Subhanahu wa Taala, nyang keunyan baru mendapat jalan yang keempat. Nyoe emang na harta teungku na sisihkan kepada ureuëng nyan tabantu ureuëng nyan. Tanyoe mangat taéh inoe niet lampu. Jaringan HP na teungku na, tak na udeb inoe. Tapi hana teungku saudara-saudara tanyoe nyang beriman nyang laén-laén. Daerah Aceh, daerah Timur, dan na kiban. Bék tapeugah jiôh teungku, tanyoe sabe-sabe Peusanga Selatan, daerah Darul Hama nyan, Tanjong Beuridi. Nyoe Beuridi mungkin hana keunong daerah luwa teungku saudara geutanyoe pun na trok teungku tak kalon. Nyoe memang hana trok teungku geupeugah, "La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi." Han sempurna iman geutanyoe teungku nyoe gohlom tacinta kepada saudara geutanyoe nyang beriman sama lagée tacinta keu droe. Watée taéh teungku na gipah-gipah angén, na lampu-lampu, na teuingat keu saudara tanyoe geuéh lam teungku nyoe. Makanan tan ureuëng jih teungku mi geupajoh breueh nyan na jok sikilo siuroe saboh keuluwarga na. Na teuingat. Nyoe memang gohlom trok ék nan tingkatan ingat geutanyoe teungku berarti belum sempurna iman. Jadi kiban cara sempurna iman geutanyoe teungku, beuleungkap iman geutanyoe, kiban cara beucinta kepada saudara yang beriman yang lain yang mendapat cobaan daripada Allah Subhanahu wa Taala, beucinta lagée cinta droe-droe. Nyoe tapajoh mangat inoe teungku na teuingat ureuëng nyoe peue pajoh ini. Nyoe saya ka beureh droe teungku sang ka beureh. Nyoe lagée nyan biasa. Bagi ureuëng inoe hana, sang lôn sendiri lagée nyan sang. Saya ka droe pruet droe teungku, saya ka na umpeuen takue droe nyoe bahasa gata teungku sang ka beureh. Nyan lôn sendiri lagée nyan, mungkin inoe hana. Jadi solusi yang keempat yang geupeugah lé Allah Subhanahu wa Taala, "Wa tawasau bis sabr." Taajak orang lain untuk bersabar kepada Allah. Taajak orang lain untuk menerima semua ketetapan daripada Allah, semua takdir daripada Allah Subhanahu wa Taala, karena nyan titipan daripada Allah. Dicobalah geutanyoe teungku nyang mantong-mantong udeb, nyang mantong geusinggahkan oleh Allah Subhanahu wa Taala, beujeuet keu manusia nyang beutôi mandum manusia. Bahasa Aceh tapeugah bék ureuëng-ureuëng droe, tapi beubeutôi jeuet keu ureuëng. Nyoe peureulée teungku beujeuet keu ureuëng, beubeutôi-beutôi keu ureuëng, bék ureuëng-ureuëng droe teungku beuna istiqamah, beukonsisten di ateueh empat peukara. Pertama, iman beuna lam dada teungku mengerjakan amalan yang saleh. Yang kedua, yang keulhée mengajak orang lain dalam kebenaran. Yang keupeuet teungku mengajak orang lain teungku di dalam ketaatan ataupun kebenaran kebajikan terhadap Allah Subhanahu wa Taala. Nyoe lagée nyan, mungkin geutanyoe teungku leubeh ketimbang makhluk-makhluk nyang laén. Tapi bila mana teungku iman hana lam dada geutanyoe, amalan saleh teungku tidak pernah kita kerjakan, tapeugah ureuëng laén untuk bertaubat kepada Allah, untuk berbuat kebajikan kepada Allah Subhanahu wa Taala, pula itu tidak pernah mengajak orang lain untuk bersabar kepada Allah. Nyan pula hantom. Geupeugah lé Allah Taala lam Al-Quran, "Ulaika kal an'am," ureuëng nyan lagée binatang. Allah Taala nyang peugah. Nyoe gohlom na peuet boh peukara gohlom konsisten, gohlom istiqamah di atas empat peukara solusi geupeugah lé Allah Subhanahu wa Taala, "Ulaika kal an'am," sama lagée binatang. Aku teungku, tu pajoh lagée nyoe ibadat kepada Allah Taala, hana, sama lagée binatang dit. Leumo malam, beungoh teungku itoh ék, pajoh teungku itoh iek. Alah, binéh hana manoe iek, hana manoe ék. Rot teungku nyoe emang gohlom na empat peukara nyan bak geutanyoe teungku leubeh brôk geutanyoe ketimbang binatang, hai rot tanggong deungon Allah Taala. Harta hai rot tanggong ngon Allah Taala, nikmat sehat nyang geujok lé Allah Taala keupada geutanyoe hai rot tanggong. Harta nyang geutitip lé Allah Subhanahu wa Taala pula hai rot tanggong. Bal hum adall, geupeugah lé Allah Taala, bahkan ureuëng nyan leubeh sesat daripada binatang. Bahkan manusia teungku yang tidak ada iman di dalam dadanya, yang tidak pernah mengerjakan amalan yang saleh, leubeh brôk daripada binatang. Bal hum adall. Soe teuma ureuëng nyan teungku, ulaika humul ghafilun, ureuëng-ureuëng nyang lalai. Laloe teungku lagée binatang, laloe bak meurot-meurot tanyoe, laloe bak tatoe iek, laloe bak tatoe ék, ka malam dong. Tatoe ék, tatoe iek, taéh malam teungku ka malam dong. Maka lagée nyan leubeh-leubeh. Pajan ada teungoh watée ka maté, nyang baru sadar. Hana guna untuk iek lam dunia, hana ibadat kepada Allah. Hana rugoe kupajoh umpeuen lam dunia, rugoe that kupajoh umpeuen lam dunia, hana kuibadat kepada Allah. Rugoe that kutoh ék lam permukaan bumi Allah, hana kuibadat kepada Allah. Jadi kiban cara teungku bék leubeh brôk, setidaknya standar lah binatang kahom lah. Bék leubeh brok ketimbang binatang, bal hum adall, leubeh brok daripada binatang. Ulaika humul ghafilun, ureuëng-ureuëng nyang lalée udeb lam donya ataupun tidak mendapat ibadat kepada Allah, hana watée untuk beribadah kepada Allah. Dan jak u masjid, kopi ilée blang. Apalagi teungoh-teungoh ujeuen bunoe dan jak u masjid, jak Jumat, sang takot di musém ujeuen nyoe ka blah ateueng di lalu. Itulah orang-orang bal hum adall, leubeh brok daripada. Jadi kiban cara teungku tausahakan udeb lam donya geutanyoe, walaupun singkat umu geutanyoe teungku, di umu nyang geutitip lé Allah Subhanahu wa Taala, kiban cara tausahakan geutanyoe bék tergolong kepada orang-orang yang rugi yang dibandingkan dengan makhluk-makhluk Allah yang lain. Caranya teungku, solusi ibadat kepada Allah disertai dengan ilmu agama, tasibukkan, tasisihkan watée geutanyoe untuk beribadat kepada Allah disertai dengan ilmu. Tajak bak pengajian-pengajian nyang mana adakan pengajian tajak. Apalagi di gatoh nyoe boh le pengajian bak Walid na, bak Beti na, Kupen na, Sudan na, kok le. Sungguh luar biasanya kelebihan itu. Cuma bak droe sagai masyarakat di gatoh pun daté hana tem sagai. Inoe di gatoh nunggu bék tapeugah ka tuha dari aneuk miet ka geudidik. Bak Kufudan na DPA, bak Kupen na DPA, malam bak anatomi na, teungku leungkap inoe di gatoh. Cuma droe nunggu boleh leungkap sagai. Di tugas geutanyoe nunggu ka leungkap fasilitas ilmu agama nyang na dalam gatoh. Kiban cara tapeuleungkap droe dengan ilmu agama. Kiban cara tahiasi droe dengan ilmu agama. Ka beureh droe nunggu aneuk tajok bak balai-balai pengajian, tajok bak dayah nunggu. Inoe di gatoh mantong-mantong ukeue tajok bak Kufudan, tajok bak Kupen. Watée ka rayeuk, tajok bak dayah Nabi. Sehingga geutanyoe disertai dengan keluarga geutanyoe tidak tergolong kepada orang-orang yang bodoh, hana tergolong kepada orang-orang yang rugi udeb lam donya. Hadirin, kunuku gurée-gurée ureuëng lôn tuan sidang jamaah Jumat dan insya Allah dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala. Inoe mantong nyang dapat lôn sampaikan, leubeh dan kureueng lôn lakée meu'ah, memang na salah, perbaiki sama-sama dan nyoe bak gurée, nah, karena keterbatasan buat. Inoe dalam dua khutbah memang na salah, supaya kisah. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يا أيها الناس، اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. قال الله تعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات وذكر الحكيم، وتقبل مني ومنكم تلاوته، إنه هو السميع البصير. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يا أيها الناس، اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. قال الله تعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بارك الله لي ولكم. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبور وقنا عذاب يوم المحشر.